Nan dihlak hika hin CBC USA Khrihfabu dihlak le a hlei in BT palai nizan i meeting a kaimi hna aiawh in nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. A voi 20 le voi hnihnak BT meeting kan tuah i an van chim lengmang bantuk khan nan biakinn khat te hin meeting kan tuah. A kan dongtu hi Khrihfabu pali nan si nain nanmah kha inntek dirhmun in a rethei bik tu nan si. Nan kan zohkhenhnak, nan kan tuamhlawmnak kan ti ko lai cu a ṭha taktak khi si. A tlungmi pawl nih khan comment an van tuahmi kha kanmah BT Viber group le Board of Directors group ah khan a hung lut lengmang i ka zoh tikah khan inntek hna nan cungah khan tampi an van langhter. Minung nih hin hmaipanh te i kan i chawnh hi kan duh bik. Laitlang a tlungmi pawl khi zei ruang an tlun lengmang hnga ti ka tuak donghnak ah khan ka rak si rua ka ti. Khrihfa pa pakhat tlung le keimah hi dawh ka va tlung ciammam le Laitlang i an rak ka don ning le an ka ual kha kha bak nih khan a ka lawmhter tuk ti kha a chim le nizan ah khan kan fale hna zong kan i lawm tuk. Pakhat te an van timi cu donthla belte hi an re thei tuk le hmai le cun Uber zong a hlan cu mah tian tuah ṭha ko la ti kha comment zong an van tuah i nan retheihnak vialte cungah Bawipa tun thluachuah an pe ko hna seh. CBCUSA dihlak ai in kan i lawm tuk ti kha van chim hmasa ka duhmi si. BD meeting a si zongah BT zongah ui en lengmang a si i zarhte ni an ka tlun ta ke ke hi zarhpi hi ka caam tawn. Tutan hi buri nan si caah khan khoika dah ka caam te hnga ti ka ruah cuahmah lio ah kan kan pastor Sama Sui nih a ka chawnh i BT meeting a dih a thaizing zarhpi ni khi kan sinah na tang kho hnga maw tiah a ka ti. Zeihmanh cu ceihmi cu kan rei rih lo nain ka tan tawnmi si ko caah khan ka tang ko lai tiah ka ti. Ka van ruah tikah hin nan ka dawt caah si a hlen. Kan kan senior pastor, pastor dihlak le ṭuanvo neitu nan dihlak nan cungah kai lawm tuk. Hi bantuk caan sunglawi pulpit caan i pek hi a sunglawi tuk ti kha van chim ka duh. BT meeting ah biakhiahnak 29 kan tuah i a tam ngaingai. Cu vialte cu Khrihfabu hna nih hin a phi chuak lakin kan ṭuanṭi dingmi a si ti zong kha tlawmpal te van tenh ta ka van duh ṭhan. Nan sin ka um hon ah hin kai nuam ngaingai. Zeicahtiah pumpak in i theih, i pehtlaihnak um a nuam i Mirang pawl an ti lengmang mi I feel at home an timi ka hong phak tikah hin khi ka thinlung a nuam. Cun ah ka hin nan OS hna hi siangkai ṭi peng kan si. Nizan amah na kan ṭhihruai le bia kan i ruah ti khan si. Tuzing zong hi cu bantuk thinlung ka neihmi nih hin ka thinlung a ka lawmhter tuk ti kha van chim ka duh. Pakhat te van langhter ka duh ṭhanmi tu cu position kong hi si le vancung khuakainak te hna thil dangdang thluachuahnak ah cun position cu ai sai nem lo ka ti. Sihmanhsehlaw rianṭuannak khan cun oh a biapi ko rua hi te ka timi a um. Zeidah si tiah cun atu hi Khrihfabu pahnih biakinn luh an duh. An hruaitu pawl nih khan le an ka dawt tuk tikah khan keimah nih khan ti kha an duh i an ka sawm. August thla khin si i khakha ka van ruat ah ma hihi GS ka dih hnu a si la le ti kha ka ruat le ka chawnh hna. Kha July thla ni 18 hrawng ah khi in chat kan i pe te lai le GS ka ti la lo hi ka ti le tu hi an i lak lo tuk. GS khan som mi kha GS si phone tung le kei kha le ka si ti la lo ti kha an ruat le tu an i lak lo tuk le thla campi an hau. Tuchun hi nan hmaika hin GS dirhmun in a donghnak a si la mu. Cucaah cun vea David pa nih phung a chim tin ka ngaih piak bak hlah a donghnak GS nih a chim ti bak la ngai ko van sawm kan duh hna. A sunglawi khun Palm Sunday si le te Bawi Jesuh Khrih Jerusalem a luh lio kha mitthlam ah kan hmuh lengmang mi tum hna te nan hrilh kha si. Bible ca kai thimmi pahnih tein ka van rel ta lai. Pakhat cu Mithai thawngṭha 21 pakuanak a si. A hmai i a kalmi hna le a A hnu in a zulmi hna cu an bu ningpi in an au i Hosanna David fapa cu thangṭhat ko u. Bawipa min a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian cu thangṭhat ko u an ti. A pahnihnak Matthai thawngṭha ṭhiamṭhiam dal sarihnak 21 kan theih lengmang mi si. Bawipa, Bawipa ti a ka aumi paoh in vancung pennak chung an lut lai, an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai. A bia thiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. 2022 ah GS khan ka thim i Indianapolis ah ai ṭhial ding ka si. Ka Khrihfabu nih an timi cu va kal ko ne chikkhat te si ko la an ti. Chikkhat te si ko la timi a cheu an um. A cheu nih ah kum li cu a timi zong kha an hei um. Le ka van chuan ṭhan tikah hin chikkhat te si ko ka ti ve mu. Kum li he ka ti tuk tak khan khi 10 million ho ha ni kan thangchiat tuk tak le hei di ko kai ti. 2018 ah khan nan Khrihfabu ah hin BT meeting kan rak tuah i ka van dawi tikah hin chikkhat te alo ko na tein vulei tuanbia ka cuanh ṭhan tikah hin thil tampi ai thleng. Nizan ni te hlah maw si ko ti a rianṭuannak hna cun ti kan ṭuanmi zei huaha um lo te khan meeting kan ati khin ka ruat ko nain vulei tuanbia pi van cuanh ahcun ai thlengmi tam taktak khi si. 2019 ke van dawi hmanh usih law COVID nih zeitluk in dah vawlei a thlen. Minung tampi nunnak a liam. Pastor tampi, evangelist tampi, Kawlram lawng hmanh ah 163 bang in kan liam ta. 2021 hong phan i Min Aung Hlaing nih ana a ting ṭhan hoi i buai ka si. Tlawmpal ah khan nan theih bantukin Russia nih Putin nih Russia Empire ṭhawng deuh in Roman Empire bantuk kha ti kha a saduhthahnak kha Ukraine pakha ṭhuat ciammam i kai peh thluahmah. Israel le Hamas an van i tu ṭhan. Kha tuanbia kha ka van cuanh tikah hin vulei tampi. Kum li ka ṭuan chungah hin nai zong BT ah ka chim. CBCUSA ah hin minung 73 kan thi. Atu zong ruak pha kan i hun i thaizing hi ICBC a vui ding si. OSA kan do i ka zoh i zeitin dah kan thi di sa ka hei tuak i kan hnulei zongah ka hin siangbik pa thi lio zongah khan tlawmpal te cu zan ah khan ka rak chim bal i cu chungah cun tar thi kan ti ko lai a ani cu khualam a cu cang ti kan ti lengmang mi hna hi 30 an tling lo amah te i suicide a tuahmi a lungdongmi hri ai awkmi hi minung pasarih pariat te lawng an si. Motor accident a thimi hna hi minung pahra an tling lo. A dang paohpaoh cu stroke hei ti bantuk a ruak in phawmi chunglei dam lonak lawng te kan si. Kai chim duhmi cu kum li chung te ah hin nunnak tampi liam. Kan Khrihfabu zong cu chikkhat te a si ko lai an ti thaizing kip tu a kir ding ka si. Ka um lo chungah minung pahra bak kan thi. Keimah he ka hawikom ka dawt tukmi a kai bochanmi zong in ka thih tak. Cucu tuanbia kan mitthlam ah van cuan ka duh i vawleicung ṭhanchonak le kan zoh zong ah zoh lu na theih bantuk AI te hna nih vawlei in influence a kan tuah ning chat GPT kan ti atu ah zeihmanh khi kan nunnak khin bochanmi kan nei ti lo. Influence a kan tuahmi media te hna, Facebook te hna, Instagram te hna a ran ning, a ṭhawn ning pawl hi khuaruahhar a si. Biaknak zong hi hybrid ministry an ti. Atu ah hin online in si lo maw? He tiah khan ol tuk khin vawlei hi a kal cang. Kei hna hi technology ka dawi kho lo ngai. A herh ngaingai. Sihmanhsehlaw kan fale a thiammi hna nih an kan tuahpiakmi ka zoh tikah hin ka dawi kho ti lo. Le ka chim duhmi cu cu vawlei ai thleng lengmang mi nih cun zumtu hna kan nunnak hi kan zumhnak a ṭhawn tul le amah kan hruai. Asiloah Pathian kan zumhnak ah hin ṭumchuk lel ah kan hruai ti hi ka thinlung ah a ummi van chim hmasa ka duh mi si. America hi ram ṭha taktak a si i zeipoh a tlinnak hmun a si. Texas ah Becky Nelson an timi Laimi a kan bawmtu nu nih Laimi America nan thi amu nan rat ar kan ti cu. Mino tete nan thi lengmang ti si. Tuchun ah hin ram ṭha kan phak hi damnak, nunsaunak maw Pathian thluachuah relnak ding kan timi zong hi kam khat lei in kan chan tawinak hna he a rak si sual kho rua ka ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu ka van chimmi vialte vawlei ai thleng lengmang mi khatlu a rangmi vawlei ah khan kan nunnak hna hi i check hna usih. Cu thil nih cun Pathian nai bochannak, Pathian na zumhnak ah khan an ṭhanchoter maw asiloah an ṭumchukter dah ti hi tuchun ah hin kan i check a hau. Minung tampi hna Bible rel kan huam ti lo. Bible study tu zing an kan pek bantuk khan kan Khrihfa ka rak pe ve i phone in Bible zoh ka rak duh lo. Cu hmanh ah cun vei hi highlight tuahnak te khi ka cawk i 30 40 a rinnak te bak hi ka pek hna. Zeicahtiah Bible ca hi a Bible ca bak hi kau sih. Kan duhnak zong kha a duh a hring a ti khin ti khi ka rak duhmi si. Sihmanhsehlaw atu ahcun Bible ca ai kenmi kan um ti lo. Thlacam kan daithlang. Bible rel zong kan daithlang. Kan zumhnak hrampi a fekmi hi cu nih cun fek loin cu nih cun kan zumhnak hrampi hi a tha a dorter lai maw, negative in impact a tuah sual hnga maw ti hi tuchun ah hin ka ruah ngaimi pakhat a si. Galatia ngan 6 a hme 4 ah hin hitin ai ṭial. Nan tuahmi paohpaoh hi nanmah tein a cuai nan thlai awk a si. Kan tuahmi a cuai thlai hnik hna usih. Thlai hnik hna usih. Zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih i zeitluk in dah Bible he kan rel i kan nunnak Pathian thluachuah kan rel i asiloah zei nih dah kan nunnak hi caan tam deuh a kan chuh i kan nunnak ah hin kan khuaruah ning, kan holhrel ning, kan thil tuah ning, kan nunning ah hin Pathian duhnak hi zeitluk in dah kan tuah ti hi a cuai thlai hi a biapi ngaingai ti kha van chim ka duhmi a si. Zumtu kan i te. Pathian thimmi miphun ka chim lengmang. A piangtharmi vancung member ka ruat ti. Zumtu kan sinak ah kan i dannak hi check a hau ka ti. James a ngan 2 a me 19 ah hin fiang tein kan hmuhmi cu hitin ai ṭial. Pathian cu pakhat lawng a si ti kha nan zumh a ti. Tuchun Pathian pakhat lawng a si ti kan zumh bak. A ṭha ko a ti. Khati zumh ka ṭha ko a ti. Sihmanhsehlaw cu thamtham cu a van pehmi cu khuachia zong nih cucu a zumh ve ko. Kan zumhmi hi khuachia an zumh ve ko. An zumh ve ko i an ṭih caah a ther in an ther a ti. Pathian nih dan a ka tat sual lai tiah kan ṭih. Pathian pakhat lawng a um ti kan zumh. Cucu khuachia zong nih a rak zumh vemi kha si. Ziah kan zumh ve ṭung ah zeidah kan i dan? Khuachia zong nih a zumh ve, kanmah zong nih kan zumh ve. An ṭih ve, kan ṭih ve. Khuachia zong nih li an chim, kan chim ve. Ṭhatlonak an tuah, kan tuah ve. Midang harnak an pek, kan pek ve. Lai an nawng, kan nawng ve. Khuachia nih an kan doh. Kannih nih kan doh ve hna. Khoi dah kan i dannak um? Zumtu le demons hna hi phoih nih zong hna hmanh usih. Cu phoih nih cu khoi dah kan i dannak um ne ti hi ka thin Cucaah cun u nau hna a zumtu lawng kan si sual ma ti hi ka ruat. A zumtu lawng kan si ahcun khuachia kan i dang bak lo he ti hi tuchun ah hin kan ruah caan cu cang ko rua ti khi ka thinlung. Believers kan i ti a zumtu kan si. Le sihmanhsehlaw tucun kan chambau deuh ko ruat ti ka ruah pengmi cu zultu ṭha timi zumtu le zultu pahnih he tuchun ah hin kan nunnak i check hna zumtu cu kan si viar fam hme cu sihmanhsehlaw cu zumtu kan sinak nih cun nawlbia a ngaimi zultu Bawi Jesuh Khrih ken i a zulmi kan si maw si lo ti hi kan ruah cu cang rua ti kha ka van lang duhmi cu si. James a ngan pakhat a hme 22 ah hin a bia ka theih poah cu a za ko tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah u ti. Bawipa na bia fiannak kan pe ko seh. A bia hi ka theih ko. Zeitluk in Bible ca bai hat law zeitluk hmanh in thawngṭha chim a ṭha ngai lengmang hmanh law cu theihnak lawng tiang i na ṭin peng ka ṭin peng si ahcun cucu mah le mah i hlen a si ti kanmah le kanmah kan i hleng sual maw ti hi ka ruat lengmang keimah zong kai hleng lengmang ko lo maw ti hi a ka ruat ṭhan mi si Tutan ah hin tette khan ka duhmi te em le ka nunnak ka tonmi. Keimah ka tonmi te ka chim an ṭha ko rua ti ka ruah caah a si. Cucu ka van chim ta lai. TABC nih GS ka chuahka te khan an ka sawm civui ah. A voikhatnak kha thil dang ai nin can ka kal kho lo. Bible conference ka sawm kal kho lo i GS na tuan chung te hin voikhat cu na hon hau ko ti si. A luan ciami February thla ni 26 kha TABC civui Thangzang khua tuah ding in timh a si an ka sawm. An je kan i chawn i kha tet khawh chung van zuam ko ka ti. He te ka schedule ka suai ve i kai zuam ve. Meeting an tuah pastor te TABC GS nih hruai hna in tuah i biakhiahnak an tuahmi cu Laimi kan Khrihfabu hi Thantlang peng Khrihfabu hi te ko si TABC caah khan tinhmi nei loin bulletin nih hei hruai i zarhchiar te routine phung hi kal i a kalmi Khrihfabu kan tam tuk cang i tinhmi a neimi Khrihfabu kan si khawhnak ding ah hin cucu tutan kan i tinhmi si. Phung voi nga na chim lai an ti. Zarhpini ah Sunday ah suimilam pahnih Bible study na kan pe lai an ti. El kha ka duh ko na khan ah nan ka thiah kai zuam ko la ka ti na ka cohlan hna. Van ruat hmanh u TABC TV ah kai tim vuk te ka ruat colmi cu aw kanmah zong hi tinhmi nei huaha loin Khrihfabu hi zarhpi ni punghma ni hla va remh peng caan vai thiah peng i khati a kalmi bulletin nih hruaimi kan si sual mu ti khi a ka ruat ka ruahmi cu Rick Warren nih The Purpose Driven Church timi a ṭialmi kha ka ruat. Cu cauk cu ka zoh i panga bak kha a ṭial le ah mah hi bak ka ṭha ka ti. Voi nga phungchim ding si hi bak hi ka chim la ka ti. A ṭialmi cu Khrihfabu hi worship timi Pathian a biami hna nih thlarau le biatak kan biak lo ahcun sullam a nei lo ti kha pakhat ta se tawinak hin a pahnihnak timi cu fellowship maw Khrihfabu hi kan i pehtlaihnak kan hawikomhnak hi a taktak si maw a ka lawng si sual maw kan fellowship hi Lamkaltu cauk kan hmuhmi hna zumtu hna cu lungrual tein toidornak thinlung he i kom ṭhipṭhep tein an um. An i daw taktak timi ah a ṭialmi. A pathumnak ṭialmi cu atu lai ka van chimmi discipleship. Zultu ṭha kan si maw kan nunnak ah hin ti si. A palinak a ṭialmi cu ministry. Midang le midang kan i bawmhchanh ning si lo maw? A harmi hna, sifakmi hna, nuhmei hna kan hrelh sual hna maw? Kan Khrihfa ai pum lomi hna hi kanmah lawng thanuam ngang in bia kan i siar te kan ra sual maw? Ti kha a donghnak a ṭialmi cu khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim. Mission cucu kai tim. Cu lawng hman cu si rih lo. Ka thinlung ah hin kan uar tukmi Dietrich Bonhoeffer nih a ṭialmi The Cost of Discipleship, Chief Grace timi Bawipa vel hi man fawi tukin zumtu hna nih khamnak kong kan ruah hin thisen man a simi hi ol tukin kan ruat sual ma tipi te hna kha kai tim ngaingai mi si. Kai ngaih tuk ni khuaruahhar si. Cu lawng cu si lo, na hong tun ahcun nan ti. The Pastor Fellowship nih ka hin kan senior te pawl nih kan hruaimi ah hin Lawngtlai ah inn kan sak mi le dot ngan na va luh pah la ti si le. Cu inn cu ap ding kha ṭuanvo pek ka si hoi. Calcutta LEKBK kan ex GS ṭuanmi Reverend Zazo na lai nih missionary kan thlahmi hna kan rak auh hna lai i cucu training kan pe la kan ti lio bak si le suimilam pahnih tel cu ti si ka hi ngai in kai nom ni bawipa cu tluk khut zi vialte na ka pek mi cu kai lawm tuk ti bak kan kai thawh i vanlawng cung zong ah hin khua ka ruat kho lo cu rumro cu ka ruat tuak hmanh u minung kan nunnak ah GS CBC GS timi te kham fa cu Laitlang i va tlun i thawngṭha va chim mu ka khuaruahhar mi cu Calcutta ka phan le mu a sau lai ca immigration nih na lut kho lo in ka ti zia ka ti officer pa ka passport an zoh bak khan an ka luhter bak lo tourist na si lo an ka ti a har ning bak he a chim ka thil tampi zong khi bian ka hal duh lo an ka chia i nikhat chung palik pathum nih an ka congh ka passport an ka chuh palik pathum nih an ka congh sualnak pakhat ma ka tuahmi kai thei lo amah belte ka van ruahmi cu hmasa ka tlun lio ah khan Delhi ah khan boarding pass an ka pek nak khan Espali an rak cumh bal i cu Espali cu special investigate tuah ding screen tuah ding ti kha si cu zong cu zeihmanh khi ka kut pian ka nam zong kai theih ṭung lo ka ti zei ka khua ka ruat rawl ei lo ti ding lo in nikhat ka um i officer para cu ahcun a ka kai ter la ti kai ruah ka zumhnak ka ti la maw kai ngaih tuk mi thil si taka khan si within 24 hours ah na kir hau ti si ka ruat i ah cucu zeitin dah si hnga ka ti vanlawng le hmat cu ka rak cawk ciami kha um tikah khan a deih kha thlen khawh si caah khan a si ahcun Bangkok lei zuang ko len ka ti Bangkok lei tu kha kai cawk colh i rianrang in kai thawh. Calcutta in Aizawl ah a rak ka dongmi motorka he ve he mu a thaizing Aizawl ah phungchim ding Sunday cucu Aizawl tum ding bak cu Bangkok tum ar khua ar bak si zinglei pathum si zinglei pathum bak si khua ka ruat kho bak lo ka van chawnh hna le ka khuaruahharmi pakhat cu an ka khirh ti kha David nu ka van chimh le ka pa le ka rak chimh hna. Ka pa nih kai hngilh khawh lomi vialte ka thupi chuak a ti. Cu hoi thi deng i lungre ka pa cu ke lawm nga pe. Zei mi cang ha ka ti. Kai thaw ah hin ka pa nih hin na kal tak ko la maw ti bak si. Na kal tak ko la maw ti si pang. Kai thaw ka kut a ka tlaih i motor ka kai ka pa bak mit au bak ka thei. Zei ruangah dah mah hi Pathian a khamh hnga ti ka ruat kho bak rih lo i khua dei Bangkok ah hotel ah khua dei. Nan mithlam suai ve hmanh u. Bible ca ka lung ah hong chuak. Zia na chim lengmang mi kha ti phun khin hong le mu. Piangthar ka lo tuk sual. Ka piang capo bia mu. Ka cu i ka thinlung a chuakmi cu ka chim zungzalmi Bible ca si tak cu. Phungthluk bia dal 24 cang hra bak cu. Har lio caan i na der ahcun na der taktak a si ti kha cu. Ziah ka der tuk ko ne lo maw? Thla zong ka cam khawh ti ne lo ti kha. Kai hrim ka hei chawnh hna cu an lungrawk tuk ning maw, an tha chiat ning maw, an chim. A ka dongtu motor ka he vei he rami zong amu an kir le an tha chiat ning ka chim ciammam le ka zual chin lengmang. Ka zual chin lengmang. Ka lung bak rawk taktak khi si ko. Ule nau hna, cu bantuk thil cu mu ka nun chungah hin ziah ka ton hnga ti kha ka ruat. Kai hrim ṭhan i Pathian nih ka thinlung rian a ṭuan i Thessalon kuat khatnak dal nganak caang hlei sil caang hlei riat kha a ra ṭhan. A zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm tein um u. Ti kha a chuak i ka thinlung, ka thluak, ka feeling kha a har ngaingai khi a si. Bawipa, zeidah tuchun an ka ton ti khi kan hawipa thla kan rak cam lio i voikhat thlacam ding kha kan ṭhu le an van kan phawt cio ani kha a tinmi kha a zaw tukmi pa kha si le a rak theihmi si le a damnak ding ca cam ding kha si le ai har tuk. Bawipa, nang zong ṭha tein ruat te hmanh a van ti. Cu phun cun cam ding ka um cang. Bawipa, nang zong ṭha tein ruat ve hmanh. Zeidah hi tluk in thil hi mu ka ton ti kha ka ruat. Sihmanhsehlaw ka lungkil te khin thil a ummi cu Pathian nih hin kan caah a ṭha lomi cu khang la lo. Ka theih khawh lomi a um ko la ti kha a ka ruahter. Ka khup kai bil i thla ka cam i pathum ka cam. Bawipa, zumh awk tlak Pathian na si. Zumh awk tlak na si tluk i kan zumh khawh lonak le bochan awk tlak na sining tluk i kan bochan khawh lomi cu ka ngaithiam. Cu ka cam hmasa cem. Zeicahtiah kha kai timhnak vialte kha ka van ruat ṭhan i maw kai bochan taktakmi khika kha American san zong ah cu minung a um cu. Pathian nang ka bochan deuh te hna ka van ruat. A pahnihnak ka cam ṭhanmi cu Bawipa, ka minung sinak in phorhlawtnak, langsar duhnak ka ngeih sual i nangmah sunparnak ca i ka ruah lo sualmi um si le hong ngaithiam. A pathumnak cu ka nunnak ah hin ka in khawh lo dingmi thil harnak zong vawlei nih pek khawh men na ka khamh a si ko lai. Cuacun Bawipa kai lawm ka ti. Cu thla ka cam dih cun te immigration officer pa cu ka thinhun mi hei ti bantuk kha huamsam te khin a zor. Pathian nih a ka zaangfah i cu te te cun kai hrim ṭhan i ka nunnak ah thil tampi ka tuar ko nain ka thlarau ca ṭha Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka tem ngai ko nain ka lung zong a fak tuk ko nain ka thlarau caah thil ṭha a si ko ti kha a hnuah ka pom khomi si. Un tu chun caan ah hin kan nunnak ah hin i check cio hna usih. Pumpak kan nunnak zong ah hin thil kan ruah ning le kan tuak tam cio ko lai. Khrihfabu zong si ko lai. Kan miphun zong hi khua ka ruat lengmang. Zeihmanh ka tuah khawh mem lo nain ka lungre thei. Kap tampi in thil kha kan rian ruangah khan kan theih ve tikah hin atu lio kan miphun sining kan lungphut ka ruat tikah hin Farasi thlacammi cu le bang ahcun Bawipa kan miphun sual ning ka ruat na hmai kan khap lo ti ding khin um. Mah a ding ngai phun i chia ahcun maw kan miphun sining he ka ruat. Kan i ṭhen ning, kan i dawt lo ning, hi tluk harnak kan ton lio i pakhat le pakhat kan i entau ning, kan i thangchiat ning. Tuchun ah hin sau lai caah ka lung a chuak ṭhanmi pakhat cu Genesis dal 11nak caang khat in caang kuanak kan hmuhmi kha si. Babel inn saknak kong kha maw. Kan miphun hi Babel inn sak kan i tim rua ka ti. Kanmah kan hong rum deuh, kan thinlung hei ngan ning mu. Kan i seihchiah ning. Bia kan chim i kan bia hei puam ning. Kan i seihchiah tuk tikah pumpak in Babel inn sak kan i tim. Peng le tlang kan i tim. Kanmah tein kan i ti viar. Mi kan herh lo ti phun kan um ruangah hin Bawipa nih hin kan aw a kan theihter lo si hnga maw ti ka ruat. Bawipa nih hin pakhat le pakhat an aw i thei hna lai ti hi Bawipa nih hin dan a kan tat ti cu si loin cawnpiak a kan duhnak si hnga maw ti khi ka thinlung ah si. U le nau hna, zeitik ah dah Israel miphun kha khatluk i aw ai thei lomi, ai ṭhenmi khatluk i a buaimi kha an aw an i theih ṭhan ti ahcun Pentecost ni a si kha. Kan miphun nih hin Pentecost ni kan herh ṭhan ko rua ti khi. Cu Pentecost ni cu phundang chim ahcun cu bantuk thinlung kan neih khawhnak ding ah hin chanrelnak dal hnihnak caang sarih hleilinak kha a biapi taktak. Ka min in ka kawhmi ka mi hna nih hin a ti. A pakhat ah timi cu an lung an i ṭhumhmi ti. Tucun kan miphun thinlung put hi ka theih dih si lo natein ṭhumh bak a hau. Kanmah te kan tuah khawh ti kan ruahmi kan tuah khawh lomi thil tam tuk. Cucaah cun kan ṭhumh i mu pakhat le pakhat kan i herh i maw mi nih ka cungah tuah hna seh ti an duhmi kha zeidah a si ti kan ruah hi a biapi ngai tiah ka ruat. Thla an cam i ka hmai an ka kawl i a ti. Lam ṭhalo khan an i mer ahcun an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ti Bawipa bia chuahnak kan pek piak ko seh. Kan miphun hi kan ram hi kan thinlung hi Bawipa nih hin damter a kan duh ko lai cu ka zumh. Cu kan damnak ding ah cun tuchun ah hin kan miphun zong hin fakpi khua kan ruah hau cang rua ti hi chim duhmi si. Pathian duhnak tuah, Pathian nawlbia zulh kan timi na pennak cu vancung khua bantukin vawlei um ko seh ti thla kan cam lengmang mi hi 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 zumtu hna nih hin cu kan tuah khawhnak ding kar kan hlannak ding ah hin miluat kan si hau ko ti hi a donghnak a chim ka duh. Kan luat lo cu tu ah hin mu zini dah kan ṭem ṭawn. Phorhlawtnak nih a kan ṭemṭawn. Hnahchuahnak nih a kan ṭemṭawn. Duhfahnak nih a kan ṭemṭawn. Laitlang ah Thantlang hi kan lut la ti khi siseh law kan lut kho la maw tiah an hruaitu pakhat ka hal le lut kho nai sai hlah te. Ziah ka ti a har tuk la. Inn hmun kan i cuh la maw. Kan i tawlrel kho lai lo. Kan buai chinchin men la tiah a rak ka ti. Zeicahtiah kan thinlung ah hin a kan luatter lomi, a kan ṭemṭawnmi thil hna nih hin tuchun ah hin cucu innchungkhur khar ah kan miphun ah Khrihfabu ah a um tikah a leng cun kan i daw ngai ko hna eh. Sihmanhsehlaw kan thinlung in mei a almi tam tuk um ti hi chim ka duh. Mithiang Paul hi chim lawng a ṭha lo. Ai phorhlaw kho ka si ko nain a ti. A tonmi a chim tikah a donghnak ah hi Bible cacang te hin van chim ka duh i. Korin kuat khatnak dal kua cang hle kua khan hitin a chim. Kei cu miluat ka si ti. A ho sal hmanh ka si lo ti. Ka hei hngar khawh ning maw? A ho sal hmanh ka si lo ti cu mu minung sal khi si la lo si lo maw? Ṭemṭawntu thinlung ah hin hnahchuahnak, duhfahnak a phunphun te, mi va huatnak, ngaihthiam khawh lomi ka nei lo. Amah belte cu ti. Hiti ka chim tikah hin Khrih nawlbia kha ka zul lo ka tinak a si lo a ti. Mah hihi ai kalhmi a lo. Pretending an timi mo i ti tir khi a lo natein Paul nih a chimmi ka duh tukmi cu kei cu ti Moses nawlbia tang ummi hna sin ko ah cun anmah bantukin um kai zuam ti. Nawlbia nih a ka nenh tinak cu lo. Sihmanhsehlaw minung tam deuh hi Bawi Khrih le ka kalpi kho hna hnga maw ti ka ruat hi. Va rel te hmanh a ṭha taktak khi si. Minung sining lang ai hrawmnak khi si. An sin i ka um i ṭha te anmah bantuk ka um ahcun kha minung kha Bawi Khrih le khan zeiti tal khin a ti cu maw ka kalpi kho hna hnga maw a ti. Zumhnak a dermi hna sin ka um ahcun a der bantukin ka um ti. Kannih cu kan pianthar le cangka maw thla nan cam lo e maw nan piangthar lo e. Paul cu si lo. Zumhnak a dermi hna sin va kal ahcun e maw amah zong kha a der bantuk te kha vai umter cu. A zumhnak a ṭhawn zongah khan ai langhter lo, ai phorhlaw lo. Ka piangthar maw au lo. Le cucaah cun Paul nih hin cu thinlung cun Pathian rian a ṭuanmi hi kan hmuh i tuchun ah hin Palm Sunday a si caah a donghnak le a biafunnak le van kal ning law Jerusalem Bawi a luh lio ah hin kan mitthlam ah cuang dihmi si. Khrihfabu tampi cu chun bantuk ah khen mu ve tum hnah kha te an ve maka drama tampi an piahmi um kha a dongtu hna lakah khan mi phun thum in ka van chim lai. Phun thum in an um hi te ko si a tam deuh lai khan khan nan phun khat cu mi an si ti ahcun Pathian a zum ko i emotional in te a tu chun cu mu siangpahrang a rak lut lai ti tum hnah a hlirh i hlirh i au in au i ai nuam i zumtu a si ṭung i a taktak ah commitment a pe lomi phoih lo. Zeihmanh khan lo tiah cun zarhpini biakinn chung e hong i nuamh ngang Pathian thangṭhat i hlir i hlir i sihmanhsehlaw nunnak taktak ah commitment timi pumpeknak sacrifice nak a um lomi cu bantuk cu kan tam ngai cu Laimi zong hi Christmas caan ah si lo maw kha lio kha van tuak hmanh u zeitluk in dah kha kha puai ah khan mu ti kha khan a mitthli he zong in mu la fate a van i citmi a dong mi um ko lai sihmanhsehlaw emotional a ummi nunnak taktak ah kha i pumpeknak a nei lomi a pahnihnak group pawl cu curiosity an timi mitpurh hnar coih kan ti maw lai holh ka khuaruah ngai cu ba hi zei me mitpurh za ko hnar coih an tet nu song khi so nau nan poi de do a paw le ha he ti na cu mu cu cu paw le ha je sai mitpurh hnar coih timi cu si lo maw zeidah lawh hnga maw ti a cuanmi Khrihfabu zong kan tampi cu mu a cuan dawh kan cuan hi aw mu a chung taktak in thihlonak kan ton zong a kal huam lo Christ a tu bantuk i a BT BT kan dong ti zong i ti a chuang a chuang ko hna si ti a cuan i cuan mu soisel na um la ma ti a bawh i bawh cu bantuk san um kha khan a pathumnak group tu cu a zum taktak i mu Messiah hihi cu khamhtu a si ti kha si. Le cucaah cun Hebrew holh ah Hosanna timi hi amuru taktak a root meaning an zoh tikah sullam pahnih a nei ti si. Hi a nau sawh si lo. Hosanna an ti tikah hin pakhatnak cu Lord save us mu. Bawipa hong kan khamh ti khi sullam an ti. A pahnihnak cu praise thangṭhatnak a si you are the savior. Mi khamhtu na si ti kha a si. Le cu tuchun caan ah hin Hosanna tiah a ti kho ve mi kan si maw si lo ti hi Palm Sunday a si caah hal kan duh hna. Bawipa cu thangṭhat um ko seh. Bawipa min a rami cu Pathian thluachuahnak pe ko seh. An ti an au ah hin Bawipa an thangṭhat ah hin choir an sak ah hin praise and worship in kan sak ah hin kan zapi te Pathian kan thangṭhat kan ti tikah hin tuchun ah hin Hosanna kan ti tikah Bawipa hi ka luat lonak a ka ṭemṭun ṭawntu thil vialte hin ka khamh khamhtu na si ti kha kan thinlung tak in a ti khomi kan si maw si lo ti hi tuchun i check hna usih ti kha sawm kan duh hna i a donghnak ah Bawipa Bawipa ti a ka timi paoh hin vancung khua an lut lai tinak si lo. Ahodah lut lai? Vancung khua a ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng ti si cu. Cucaah cun hitihin bia van fun ning law kan thinlung khuaruahnak hin Bawipa duh ning khua kan ruat hnga ruat lo cu i thlai hna usih. Kan hmurka nih hin teh mu midang cungah zeitindah kan i pehtlaih ning mu bia kan chim tikah hin teh mi a va hnursuang mi maw sila mi lung a va fahter mi Pathian duh lo ning in bia kan chim sual maw kan tuahsernak ah hin teh kan nunnak ah hin Bawipa duh ning Bawipa a lawmhtertu nunning ziaza in kan nung hna hnga ti hi keimah pumpak zong nih kai check ve. Tuchun ni Bawipa thangṭhatnak hmun a rami kan dihlak zong nih hin kan i check ve ding hi sawm kan duhmi hna a si. Keimah zong kan nunnak ah tampi naite ni zan ti ni ka tonmi zong nih khan a ka cawnpiak. Kan nunnak hi kanmah le kanmah a cuai i thlai hna usih law Hosanna a ti khomi kan si maw? Zumtu maw na si, zultu ti hi tuchun ah hin thawngṭha in sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa chuahnak kan pekpiak ko seh.